Mejuah-juah man banta perpulungen si nikelengi kami. I bas wari enda kita jumpa ka i bas PJJ-nta secara online, si jadi temanta erlumba asa gegehndu. Ndai akap kami enggo sioge i bas 1 Timotius 6 ayat 11 seh 14. Kekelengen ni Dibata banci jadi i bas inganta erdahin, i bas masyarakat sekitarta, siidah hal-hal si lanai siakap pas sue ras kinitekenta. Kai si biasa mungkin silakoken ketika e lanai siakap cocok sue ras kiniteken si i tengah-tengah kegeluhenta? Kekelengen ni Dibata i bas wari enda, hal enda ialami oleh Timotius di dalam pelayanenna i tengah-tengah perpulungen Epesus. E maka alu bage ikataken Rasul Paulus man Timotius selaku suruh-suruhen Dibata. Artina Rasul Paulus menekankan status yang ada pada Timotius, status sebagai suruh-suruhen Dibata. Ertina erkiteken status si bas ia ndai, erbahanca situasi yang ada di sekitarnya, ketika ada pengajar-pengajar sesat si ngelakoken pengajar-pengajaren e guna banci ncari kebayaken, segelah e nina Rasul Paulus man Timotius, "Tadingkenlah si enda kerina." Ertina ngatakensa, segelah ola ka kam ikut-ikuten ku bas pengajaren si sesat ndai, si la sesuai ras kiniteken ndai. Banci jadi dah kam siidah la siakap payu. Ih, la kal kap payu, ncariken untung kal, la kal pas e, atena. Firman Tuhan berkata kepada kita, "Tadingkenlah si la siakap payu ndai dage. Ola kita ikut-ikuten, ola justru kita iri dan kita mengikutkannya. Untung kal ia, aku pe banci," ateta. Tapi nina i jenda, "Tadingkenlah si enda kerinana." Tadingkenlah yang tidak sesuai tadi dengan iman kita, baik di tempat kerja, baik di lingkungan sekitar kita. Si man tadingenken e kai? Adi sue ras teksta enda adalah merangap nandangi duit. Pengajar-pengajar palsu ndai memakai pengajar-pengajarenna dengan mengatakan bahwa dia sungguh sangat memahaminya, padahal ada niat yang tidak bagus, yaitu mencari kekayaan, kebayaken dari pengajaren ndai. Artina kekelengen ni Dibata, artina dah kam ketika kepeken ndabuh ku bas mencintai uang. Melala hal si banci jadi terlebih i bas kejahaten. Nina bas sope ayat enda, ayat 10, "Sebab merangap nandangi duit e me sumbul kerina kejahaten." Sumbul kerina kejahaten. Enggo lit piga-piga kalak si merangap nandangi duit, lanai tetap i bas kiniteken, janah gulut ukurna i bas erbage-bage kecedaan ate. Artina kekelengen ni Dibata ketika jatuh kepada mencintai uang, itu bisa menimbulkan banyak sekali kejahatan. E maka nina jenda, "Tadingkenlah. Tadingkenlah nandangi hal mencintai uang, tetapi kejarlah akan kebajikan-kebajikan Kristen." Kai si man ayaken e? Si man ayaken e adalah tutuslah ersembah man Dibata. E man ayakenta selaku kita kalak Kristen, selaku kita suruh-suruhen Dibata. Ayakilah, usahakenlah tutus ersembah man Dibata, e si utama. Artina, biarlah persekutuan kita dengan Tuhan itu menjadi perhatian khusus bagi kita. Biarlah i bas kita ncidahken kekelengen e lebih tutus kita, itu lebih fokus kita i tengah-tengah kegeluhenta. Janah i bas kita tetap ernalem man Tuhan, itu menjadi perayaken kita. Ras tetaplah megenggeng dingen lemah lembut. Artina, kekelengen ni Dibata, kita e iajuk i bas perpulungen jabu-jabunta e lebih fokus kepada menyembah kepada Tuhan, nehken kekelengen, megenggeng dingen lemah lembut, segelah alu e la kita ndabuh ku bas hal-hal si la ngena ate Dibata. Terlebih nina i jenda, guna banci mencariken keuntungan-keuntungan pribadina alu memakai pengajaren-pengajaren si la payo. Janah kekelengen ni Dibata la terjeng i je saja. La terjeng sitadingken si la payo ndai, terlebih mencintai uang ras melakukan kebajikan-kebajikan ndai. Tetapi erlumbalah asa gegehta i bas perlumban kiniteken. Kai kin nge perlumban kiniteken e? Perlumban kiniteken adi bas bahasa lain si niidah kami adalah ngatakensa, "Berjuanglah dalam perjuangan iman yang benar." Berjuanglah dalam perjuangan iman yang benar. Dalam kata berjuang e berarti lit i je si terus-menerus silakoken. Si terus memang silakoken segelah banci kita ndatken kemenangen. Janah banci jadi bas kita berjuang e, kita jumpa i bas kiniseran. E maka kata berjuang si nipake i bas 1 Timotius enda, erlumbalah nina e, adi bas bahasa Yunanina, e si encidahkensa menderita sekali. Menderita sekali. Ertina dah kam banci kap ninta, "Ih, la gia menderita kal bas kiniteken e," mi banci. Tapi justru ketika kita berjuang dalam perjuangan iman yang benar, memang kita banci jumpa melala tantangan. Memang banci jumpa kita melala jumpa kiniseran, sebab kita berjuang dalam iman yang benar. Kalau tadi kita berjuang dalam iman yang tidak benar, mungkin saja langsung pe siakap. Si ikutken nge kap ndu kai si la payo, malah mesui la lit tantangan pe, la lit si menolak kita. Tetapi justru ketika kita berjuang dalam perjuangan iman yang benar, tentu si la berjuang dalam iman yang tidak benar ndai, e pasti memusuhi kita. E pasti la nemani kita, e pasti menolak kita. Tentu itu akan menimbulkan kiniseran, penderitaan man banta. Saja ngenca kekelengen ni Dibata, engkai makana ituduhken segelah min i jenda bas perlumban asa gegehndu perlumban kiniteken e tetap megenggeng, guna ndatken kegeluhen si tuhu-tuhu man bandu. Artina lit jadi perayaken kita, perlumbaan si lakoken kita, perjuangan berjuang dalam iman yang benar tadi, ada yang mau dikejar, yaitu kegeluhen si tuhu-tuhu guna dirinta. Harus kepeken si perjuangken, harus kepeken kita erlumba i bas si e. Jadi kekelengen ni Dibata, ketika kita mengalami akan penderitaan di dalam kita erlumba ndai, kiranya kita tidak surut, tidak lengah, tetapi terus, terus dan terus. Sebab nina, engkai maka bage? Sebab enggo iikrarkenndu. Enggo iakukenndu i lebe-lebe nterem saksi, iakukenndu kinitekenndu i lebe-lebe nterem saksi. Artina ngatakensa, tupung akukenndu i bas lebe-lebe perpulungen kerna pengakun kinitekenndu. Misalna sebagai kam perpulungen ialoken, iperidiken i bas peridin si mbelin, sebagai kita pelayan i bas lebe-lebe perpulungen, artina itu menjadi suatu motivasi man banta. E menjadi benteng man banta, segelah ngatakensa, "Aku harus erlumba. Aku harus tetap megenggeng, sebab enggo kuikarken lebe-lebe jelma si nterem." Janah jelma si nterem itu mewakili akan Kristus. Sebab enggo pernah kuakuken, kuikarken lebe-lebe Kristus, nandangi kinitekenku, nandangi pengakunku sebagai selaku serayan. Jadi aku memang harus erlumba seh aku ndatken kegeluhen si tuhu-tuhu e. Jadi kekelengen ni Dibata, artina i tengah-tengah kegeluhenta enda, memang kita enda iajuk guna terus berjuang, bukan lengah akan penderitaan yang kita alami. Janah kekelengen ni Dibata, adina akapndu si baba ku bas temanta erlumba asa gegehndu ku bas peningkaten sumber daya manusia jemaatta, SDM jemaat, situhuna e pe perlumban man banta kerinana. Perlumban guna banci tetap encidahken kinitekenta. Perlumban guna banci terus encidahken, ngelakuken kerna kebajiken-kebajiken Kristen si harus silumbaken radu ras. Segelah alu bage, jemaatta pe reh majuna redekahna, ertambah-tambahna kerna kiniulin tengah-tengah perpulungenta. Janah kekelengen ni Dibata, alu bage pe erlumba kita, guna kita muat bagin i bas nambah-nambahi akan kepintaran kita, keahlin kita. Artina dah kam la kita malas guna banci erbahanca kita tambah-tambah pemetehta. Lit seminar si ikuti, lit lokakarya ikut kita, lit guna banci nambahi keahlin misalna rende, aku ikut bas ateta. Guna banci misalna nambahi pemeteh i bas pemain musik gereja, banci muat bagin. Artina kita pe erlumba, erlumba asa gegehta, guna banci terus meningkatken kerna SDM-ta, perlumbanta e guna kemuliaan Dibata. Rasul Paulus ngatakensa man Timotius bahwa perlumban si lakoken Timotius e labo pagi maba ia kemalun, sebab Kristus akan terus menopang dia i tengah-tengah kegeluhenna. Terlebih ketika Kristus reh pagi pedua kaliken, si ncidahken bahwa gegeh Kristus e lebih gegehen asangken kerinana. Artina kekelengen ni Dibata, ketika kita pun muat bagin i bas perlumban kiniteken e, melakukan yang baik itu dalam kehidupan kita, situhuna Kristus pe menopang kita. Alu bage kekelengen ni Dibata, mari sidahiken alu tutus, sidahiken alu setia, erlumba kita terus alu sukacita, megenggeng, ras Tuhanlah terpuji, termulia, i bas ertambah-tambah akan SDM-ta, guna kiniulin perpulungen Dibata, guna kemuliaan Dibata. Amin.